Mozinho, nhos oia li. Nta monta nhos un kusa, nhos ta atxa ma é brinkadeira. Nhos oia li, ó. Nhos oia li. Si kel agu li sta pelo menu la Somada, N ta konta nhos verdadi ma algen dja tinha badu kadia. Pamodi algen na vez di pa paga agu, es ten panha agu li nsin es ta toma, es ta bibi. Kel agu li, el dja ten 8 anu ki N konxe-l, é mesmu situason ki es sta. Ntende? Ma pa ntende, si la Kau Verdi, algen ta ben toma banhu li, algen ta ben, é li ki ta laba, ki es ta laba Zé Kadiabu, di ki jetu? Ma pa ntende? Mosinhu, mo ki sta? Mosinhu, mosinhu. N ta ben fla li nsin pa tudu algen sabe. Oxi N resebe un mensajen, N pensa ma é algen ki tenta dinunsian ô kusa. Ma mi so ki nha tilifoni, algen pode dinunsia, é difísil. Bon, mi ti oxi algen ka dinunsian na Facebook, e ka gosta. Nton, N sta so bon baril na rua li. N sta li. Kel-li pode intxi xeiu di kusa ô manda Kau Verdi. Mosinhu, oxi N resebe un kusa ki N kontenti i N resebe, N ta partilha ku nhos pa nhos sabe. Invejosu ki nhos sabe, mi N ka sabe kantu, N ka sabe modi. Ma so N sabe Ma tudu kes kusa di live li nsin i N resebe un mensaji es fla-m ma N ten ki ta ma N ten ki ta tra e dinheru di strela dinheru di un kusa si na tilifoni ki N tene ma es manda-m mensaji na email ma N ka ta kusa ma N ten ki ta entra na ma N ten ki ta liga nha tilifoni na konputador pa N tra un kusa ki sta la nha N fika kontenti i nhos ki sta li si ta parse nhos strela nhos ba ta manda-m manenti. I é un kusa ki N fika kontenti. N ta ben fla pamodi através di nhos ki kel-la pode kontise. N ka sabe si é 100 skudu, 200 skudu, 300 skudu. Mésmu si é kre 50 sentu, ta toma é pa txeu pamodi é ka di meu i é nha trabadju. I N fika kontenti pamodi N pensa ma éra brinkadera. La di pa baxu pamodi bu sabe a ku tene kusa na tilifoni ki sta ki ta akumula es ta mandau pamodi mesmu mi nta konta nho verdadi ka bazofaria ka nada mas ami nka ta ruspeta ningin kauverdianu na live na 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 avaliason na senas pamodi e un kusa ki aves nta fika ku burgonha xa nba pa li nta sai pa li aves nta fika e un kusa diskuti ku pesoas Ki N ta pensa mi é un algen, purki mi N ka ta, N ta atxa, mi N ka ta duvida di ningen. N ten fla nhos li senpri, nhos sinhor ta sabe, un, ten uns 4 bes ki N partilhas alguns, alguns kusa ki N ta resebe na nha tilifoni, ta sta la ku nha nomi, ku nhas vídius. I pamo, mosinhus, é ka, aves ta ten munti algen ki ta sta djuntu ku bo, ka ten kontiúdu ki bu ten, ka ten manera ku ta papia sabi, pamodi, mosinhu, é ka tudu algen ki nase pa fase live. É sima mi, mi N ka ten seka ku karu. Ka pamodi ma si N kre kunpra karu, pa ta kunpra. Mi si N kre kunpra un karu, manha N ta kunpra karu. Sen dinheru, N ta ba ku nha dukumentu purtuges, N ta txenta la na garajin, N ta txenta panha un karu di 10, 15 mil eru, ta panha tra, N ta paga tudu mes. Sima N ta paga tilifoni, mi N ta paga tilifoni sen taler. So muntu, ami N ten amigu ki ki ta panha karu, te bon karu ta paga tudu mes, e ta paga 90 eru, mi N ta paga 150 eru di tilifoni tudu mes. Bo ta persibi? Bo ta intende? N ta, bu ta paga renda 900 taler tudu mes. Bo ta persibi? I pa N fla ma pa kunpra karu, ami un kusa ki N ka ten seka ku karu. Ka pamodi ba sofre ma ma mo ka pudi ten no. Karu li na Luxemburgo, nunka kel algen pudi tene karu. Nunka kel algen pudi tene karu. É sima bu ta ten tilifoni, bu ta paga dos anu pa mes, é si ku ta pudi tene karu. Tudu algen sabi kel-li é ka pa sofre pa ningen, ka kusta pantadu pa ningen. Ami N ta prifiri sta dintu nha kasa fartu, nha fidju fartu, ki pa N tene karu pa N ta fika N ta N ta izibi ki mi N ka ta nen nha fidju N ka ta da kumida. N ta prifiri sima N sta li. I tanbe. di di ki asuntu dja N kustuma sta dintu ku pesoas i ten algen ki ta inkomoda ku kel ki bu ta papia ten algen mos ten monti algen ki ta sta dintu ku mi ten raiba di kusa ki N ta fase ten algen ki kustuma fla Nelson modi ku ta inventa un monti nomi ki ta da sabi si mos ten monti omi ki é famozu na kanta ten monti omi ki é patron na adivogadu Ten munti omi ki é patron na konta mintira. Ten omi ki é patron na pui kornu. Ten omi ki é patron na pedreru. Ten algen ki é patron na konduzi karu. Kada algen ten di sel. Ami tanbe, ami N ten kel-li. N ten nha don di fase live pa N poi algen ri, pa N anima, pa N divirti. Klaru, mosinhu, é difísil poi un algen pa inventa tantu nomi pa da sabi. Mosinhu, Zeka Diabu é un nomi ki tudu algen gosta di obi. Zekinha, tudu omi gosta del. Pa inventa di kel jetu, buru na txada, mar di kaieta. Pa tudu kobon ku ladera, ami N ta inventa-l trankilu. É un kusa ku ta uza-l na boka txeu, mas mi ki inventa-l pa no brinka, so pa sabe. Mo mi N ten medu di omi kontatu pamodi agora na li na manera li N ten medu di omi kontatu so si é pa kusa pa ganha dinheru si é ka pa ganha dinheru N ka ta uza. I tanbe N ta fla tudu algen ki sta li nka kel algen ki kre fase publisidadi o kantoris o ka kantoris ki sta foda-se. Ami N ka ta fase nun publisidadi di grasa. É 100 eru, 100 eru a 200, di múzika, di tudu senas. Su ninha lila! Sábadu N sta la ku nhos. Un ka kel algen, bu kre publisidadi di loja, bu kre publisidadi di kel-li, di kel-la. Úniku algen ki ki N ka ta kobra é sô nha é sô nha irmon ku nha fidju. N ta konta nho verdadi. Amizadi é bunitu, mas ami pa pa oxi N ten nha sigidoris, N ten ki ta N ten ki ta leba un monti kusa, un monti dizaforu pa kasa. Ô ntende? É pur isu ki N ta fla, un ka kel algen kre publisidadi di múzika, kre publisidadi di di si festa, kre publisidadi di kartas, renbolsa dinheru pamodi nha boka Ami bu ka ta paga-m pa N fase live, bu ka ta poi nha telefoni. N ta paga 135 euro pa N fase. Ten kartas. Si ten kartas, ka ten problema. Ami na fase publisidadi, ami ka kel video di meu N ta fase, N ta pui gosi di si menu ki 24 ora ta ten 50 mil. N ta konta nha verdadi, menu. Si nha story N ta pui, ku sta na story ta dja N tene mas txeu ki dja N tene 49, 48 mil i tal. Sempri N ta tra fotu N ta guarda. Pon ami ami N inventa nhas nomis. Oxi N ka ta ben ka ten ami amigu li nsin pa mi. Nun amigu ka ta dan dinheru, ka ta pagan ka ta dan karni pa N kume, ka ta pagan nha tilifoni. Pamodi ki N ta faseu di grasa? Ki ka ten nun kantoris ki ta pidi fla-m pa N fase di grasa. Ka ten ninhun ka ta fase nada ningen di grasa. Ami N ta fase pa mi. Argen ta ben bu kre fase vídius sima onti un dos pesoa txoma-m pa fase vídius. Kre fase vídius? É sen eru mosinhu. Sen eru bu ta manda primeru N ta kumsa fase. Ami ningen ka ta paga-m pa N papia. Ami nha tilifoni si si N debe ki N ka paga, ken ki ta djuda-m fase? Si bu ten bu prublema bu konta-m ku kre pa N fase vídiu pa N bota nha piadas, N ka ta limia nomi ningen. Ranborsa sen sen kontu pa N kunpra karni pa N kume pa N pode grita. Oia li sin ata djobe li o. Nhos oia nhos oia uniku dinheru ki N ten na kartera li o. 5 eru. Djo na mora li nen N ta bai N ka sta. N tene un 7 eru. Ma ningen ka ta da-m. Ka ten problema, manda mensagem na privado. Mocinho tanbe ten un, N kre un pessoa tanbe si sta na Luxemburgo ou na França ki perto, N kre sabe algun kusa di nha telefone. É si ki N sta dentro ku un amigus ki N ta N ta fla ma mi aves na un mes N ta fasi 2 milhon, aves 1 milhon i tal, mas poku 1 milhon i 200 ki N ta fasi na nha vídeos ki N ta partilha. Nen N ka ta partilha vídeo txeu, aves N ta partilha na un mes 4, 5 vídeo. Ah, nessa também eu começo a exagerar com tanto você fazer que tem. Assim, a mim ka ta bem sim para mim. A mim um kusa que ka ta brincar com ele é na Facebook para mim falar, mami isso, mas aquilo que vale pena. Com mulheres para contar mentira, mandei com quem com ele. Ka vale pena, mocinho. Ka vale pena. Não ta cobra, nunca aquele alguém, ka tem, ka tem. Ka ten, ka ten, ka ten, ka ten. Ka ten algen ki ta fla-m pa ami é ku dja N fase publisidadi pamodi dja N pagadu. Na nha show ki ami un monti show ki N ta tene ki N ta bai nhos pensa ma é pa traves di nha múzika? É traves pamodi N ta fase publisidadi pamodi ami nha publisidadi N sta ma ta leba más di 100 ku 200 pesoa. É ka 200 eru ki N ta kobra-u ki kel-li ka ta pu ka bai. So ki un monti algen é kadera largu ka ta kre paga pur isu N ka ta fase. Li na nha facebook ka sta nada di grasa. Nada N ka tene di grasa. Mi ninguém ka ta paga-m renda. Ala N ten kantu algen ki N ka ta debe li sin N ka ta paga pa N ka ten dinheru. Ten kantu algen tanbe ki ta debe-m tanbe ka sa ta paga-m. Kuzê N ta fase? Nada é ka gratuitu. I tanbe N ka ta meste un algen pa djobe-m na tilifoni li. Kuzê ki N ten na tilifoni? Oxi foi stranhu. I N resebe mensajen. Tudu bes ki N sta di live, N sta na live, es sta di live. N pensa mi era mi nau. E ben e ben manda-m un mensajen na tilifoni. Sima N diliga, e diliga tilifoni sta si. Ma N ten ki más rápidu pusível pa N entra kusa pa N djobe Pa N kusa di dinheru di strela ku dinheru di kila di kila. Modi ki N ta fla nhos kes amigu ki N ta fla nhos. Não, mi nka ten karta di konduson go. N sa ta karta di konduson go. N tene ki N fasi la Guiné, mas e e la Guiné bu pode fasi, N pagaba karta ki N fasiba kantu ki N baba la, N pagaba, N ta konta verdadi, N pagaba 200 euro, N fasia karta la, ma karta é orijinal, ma gosi pa pasa ke karta ta kusta. Mi go N kre N ben fasi pa N pode konduzi ku ke karta N ke N ta pegadu ku ke karta N ka ta ba kadia N ka ta nada. Ma so ki mi N ka ten seka ku karu. N ta konta yo verdadi N ka ten seka ku karu. N ka ten seka ku karu. Ami ami nha seka ku karni ku pitada. N ka nada. N ka ten seka ku karni ku ku nha pitada kela ki nha prioridadi. Karu sta paradu li sin. N pode ben kebral N ba nha kaminhu kantu ka da oia ku brutu. I do ke mesmu pesoa ki ta saindu ku mi. Ami N afasta di un monti pesoa mas ka pamodi di nada nau. Munti algen ta saindu ku mi pamodi es tene lukru di tra di mi. N ta konta verdadi na Lixemburgu, na otu kau, tudu N ta fla nhos, nhos nhos ta sabe. Nhos ta sabe. Un munti sta na nha kadera pamodi es ta meste ajuda. Ka ten prubléma, konpa. Ka ten, konpa, Suísa gosi N ta konta verdadi. N ba Suísa N pasa sabi, mosinhus. N abrasadu na Suísa di manera ki N ta konta verdadi. Mosinhu, ka ten algen la Suísa ki ki txiga ki ka fla, Nelson, mi é bu fã, Nelson ben di lonji traves di bo kel kel-la. É un kusa bunitu. N ta konta verdadi. Ami N sta mante, N sta mante munti algen ki ten raiba pamodi ami N ta papia sabi. Mi N ta papia sabi, mi N ta brinka ku povu. Ma tanbe si N atxa pitadinha tanbe N ta brinka ku el tanbe. Mosinhu, nhos oli. N ka ten kunpra un sereveja pa N ba toma. Mosinhu, sta fora ma kel dinheru ki N tene N ka ta kunpra sereveja. Pa N fla nhos un kusa. E kel mesmu pesoa fla, ah Nelson, bo ta izajera. Não senhor, na Facebook ka ta da pa konta mintira. Ami ka ta da pa konta mintira, bo ta odja. E N ka gosta di pô kel kusa na. Bo ntende? Un mundu é sô interesi, tudu ben, N bira gomi, ben abri odju. N fla, nau, N ka ta para ku kes paranoia li sin. N ka sa ta fase nada pa ningen, ningen ka ta fase nada pa mi. N ta preokupa pa N fase pa kel algen ki N ta da kobu tudu dia. N ka sa preokupa ku kel algen ki nada N ka sa ta ganha ku el. Mosinhu, pa Sagris, e sabe ki N ka ta ku el. Ba ku sagris, N ta toma el la na kasa la. Mosinhu, pa N ta konta nhos un kusa. Pa N ta konta nhos un kusa. Ma, ma, ma ka pa N izajera. Pamodi aku fla na milhon. Mosinhu, ami é ka primeru bes ki N fase live. Istu é, mi kel-la N ka ta liga. Pensa mo ki bai. N partilha, ta parse nha foto, ta parse nha nomi na nha Facebook. Es ta manda un mensajen, Nelson, i na 28 dia bu fase 1 milhon i 800. N partilha. Ah, nhos oi tinu ki ten pesoas ki ki é nojentu. Ah, kel-la bu tra di otu algen. Mo ki N ta tra-u di otu algen ku nha nomi? Kenha ki ki na Lixonburgu ô na un país ki ten Nelson di kel jetu ku mesmu vídiu di meu? Ka sta nunha, sta mutu algen ku nha nomi, ku nomi di meu i na Facebook i na na munti senas. Por isso que nta fala assim, a mim nem sabe brinca, moça. Mi sabe fala que nta pode brinca, brinca sabe. Mesmo que a gente de uma palavra pitada, birota assim, muita gente tá papel mas mas assim, a mim sabe bem de cima para posta posta. Bo a volta assim, André modi. E saudade da dinheiro para senhor cumprimento lê. Para dentro de ali tá tá mandei um cozinha para escola tá começa. Escola tá começa. De bom tem dó fala. E eu E mosinhus oibe, ami ti fã di mi, un sa kantu ki N ta fase. Mi tanbe, e Se come. 5,35 s'il vous plaît. Mosinhu, ainda ka sta karu, ainda troku ta 5? 35. Ainda ta troku ainda. Mosinhu, mosinhu, ami N sabe fase nha live ki N ta konsigi anima munta algen. Mi N sabe ma ta sta munta algen afes ta sta tristi, afes ta sta ku prublema. Ta oia nha live ta ta sta kontenti. Ten un munti ki ta oia nha live ta inkomoda. Modas. Bonjour. Non mais quelle langue parle? Fala eh, português, crioulo. C'est pas portugais, ça c'est Angola, je sais pas quoi. Não, não, se é cabo-verdiano, se é crioulo. Voilà, c'est Oh, se é cabo-verdiano, cabo-verdiano. Isso é você. Não. Assim, Oi, cabo-verdiano, se é português, quase é quase a mesma coisa. Oi. Verdade, pa fla nhos olha, é pessoa ki mas bu ta bu ta sta ku el, ki mas ta sta na bu kaiera, ki mas ta papia di bo. Yo, ah ma nsa ta dizajera. N pui na Facebook 3 bes, un di 2000 e un di di un mes ku 28 dia, 2800, un di 28 dia, 1600 e e 1 milhon e 600, N pui 3 bes. N ka pui mas pamodi N ka sa ta da, N ka ta da diabu satisfason. E so pesoas ki ta sta djuntu aves na kusa ta fla si, ah bu tra pa N pui ku nha nomi, ku nha video ki sta la, bu ta oia memos es kareia si me pamodi, mosinhu si bo abo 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 ta ganha ben, bu tene karu, bu tene keli, bu tene kela. Ami tanbe N ka pode tene tanbe, mi N ka pode ser famozu na Facebook nin sin. Mosinhu nhos oli, é ngrasadu ki gosi nin sin ta perdi un kusa na Lixemburgu gosi nin sin. U ta dexa un un kusa dintu di konboiu, un kusa dintu di, u ta perdi un kusa, un dukumentu, basta u txiga na mi li sin gosi nin sin. N pui na Facebook ka ten nen 20 nen nen 10 minotu ta parse. Kantu bes ki dja N pui video di pesoas ki ta perdi dukumentu ta parse N ta torna tra kel ora. Gosi li nsin bu ta tene un algen gosi na Luxemburgu ta tene un dukumentu pa manda pa Purtugal N ta fasi video N ta fla ta parse algen ki ta bai ma na kes na kes aki a kes mesti senpri es sta la pa es ta pidi ajuda pur isu ki N fla gosi N ka ta gosi N ka ta ami nha mai ka ka sta li nha fidjus ka te é difisil pa es pidi un kusa bo ta ntende algen la Purtugal ta mesti kasa N ta pui na Facebook ta parse algen Luxemburgu ta mesti kasa N ta pui na Facebook ta parse algen maridu ka ta txiga kasa N ta pui na Facebook maridu ta ben kasa agora go imajina ku atxa ma sta preokupadu ku pesoas ki Ah Neto ta exagera pamodi N fla di 1 milhon. Mosinha ka un bes ka 1 milhon ku 2 ku 3 ku 4 ki N ten na nha telefoni nau. E si N staba ku mosu nu N fla konba mi N tinha me N tinha N tinha me N tinha me kel li foi la Kabu Verdi na sto na story istu é kantu ki N baba feria N baba feria ma ka di morti di nha koitadu mai nau N ba feria I N sta na somada, ma fla si, Nessa abo, abo kantu valizason ku ta tene, ma algen ki sta, ki sta na, ki sta na Europa tanbe, ki sta na Purtugal. N fla, koma, si N sta di fera li, N ta ba 50 mil aves. Na story. Ti na N tene fotu di kes kusa di story li. N fla, koma, no, 50 não, era 30 e tal mil. Na story, 16 ora. Sempre é ku ta fera, nos ki ia ta fasi nos live. Fla tanbe ma N ten sodadi, sodadi nha rapasinhu, nha kodé matxu la Kabu Verdi. Nha sta oi mosinhu. N fla mos ma na es story ma N tene fotu ki N pui ki N ata mata porku la na kasa ki N pui na story, istu é, é na video ki N fase ta fika na story, N fla ma ten mas di 30 mil, ma mos papia kada ora mi ta pusta sen eru. Rinka sen eru, rinka ta nota di 50 rará mesa sima ki es sa ta matan. Mostra-i 30 i tal mil. N fla, Konpa, bu pensa ka ma mi nhos kolega? Pamodi nhos pensa ka ma mi nhos kolega? Ami N pode ka tene nada, mas na Facebook li nsin N ta da nhos, N ta da nhos, N ta da nhos bafatada nhos moku. Pur isu ki gosi pa frenti, mosinhu, ka ten ningen ki ta fla-m, bu meste, bu meste pa N dizabafa, pa, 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 pa N bota piada, pa, pa kusa ku ta pasa. Paga dinheru. Ami N ka ta, N ka ta, bu ka ta, pitada di bo ka ta da-m. Ami bu furu N ka kume, N ka ta kume, N ka fika kume. Ami N ka ta muda ku bo, ka ta da nada, ka ta poi na tilifoni. Pamodi ki N ten ki ta fase-u di grasa? Ten un montis. I tanbe N ta fla tanbe pa artista, a ki nhos ta fase nhos festa, ka nhos ben, ka nhos ben ku nhos paranoia pamodi nhos di artista, nhos ten un milhon i, i, artista ki sta na topi ki é pa kobra. N ta prifiri kobra pesoas ki sta na kome pa N ka kobra ki pa N kobra nhos. Nhos ten dinheru, sta baxu 3, 4 milhon, nhos ta pagadu nhos ta papia. Ka meste txoma pa fla, Neto, fase-m publisidadi. Paga dinheru. Kaba artista un monti es ta es ka ta kre paga. Nhos pensa ma mi N ten medu nhos? E ka ta ta fla, Nelson, fase-m publisidadi. Ta fase publisidadi pa ke? Kuse ku ta ganha? Bu ta ganha ke es ta sta na kamarin, es ta djobe bu vídiu, ta fla, oi, kes tolu li. Abo ta fla tudu pa es. Sima nhos, nhos fan di un monti kantoris, nhos ta ba festa, nhos ta gasta monti dinheru, otu ta fuji di kasa, ta bai ki ta txega kasa, maridu ta mata, ta bai nen fotu ku nhos e ka ta tra. Nhos kumesa, nhos kumesa ka ta sigi-s, tanbe nhos kumesa ta mostra-s. Nhos kumesa ta fase vídiu, aki nhos ba un show di un kantor, ki nhos kumesa ta, nhos kumesa ta poi pa tudu mundu sabe, ka nhos manda mensajen nau. A ku ba un show ku ku ki bu ki bu sai di trabadju kansadu, ku ba un show di un artista, ki bu kati kati pa tra fotu, mundu ta kore sima katxor. Sa munti panuleru tanbe, artista panuleru tanbe ke ta kore di budjer tanbe. Nho fla mi ki fla, nho fla mi di ki jetu ki fla. Da tudu ta fla, so munti artista kauverdianu ki ta da kariera, ki sta ki ta kore di mudjer. Ta kóre, txapiu na mô. Un dia N ta kumesa ta fla, Mi ka ten medu di nhos, mi na ku nho ka ta da-m. Nha ku nho ka ta da-m, nen ku ninhun kusa. Nho ki petu fraku, nho sta tudu intxadu, ma mi nunka pudi ku nhos. Ka nho tera bes, e ka tudu artista nau. Nho sai kenha, sai kenha. Tudu bes ki ta tra se múzika, es ta ben, Nha manu, nha manu, mi nha pai kume uma un bes. Nha pa, bo, nha, bo, nha pai kume uma un bes ki mi ka nos é manu. Nhos para ku kes kusa li. Djo, munti artista é poku, ka ta partilha bu senas. Ka ta partilha modi ku ka ta partilha. El ta sta na kamarin, el sta bai so mal di bo. Dja N kustuma sta la, el ta papia mal di Djuzé. Ta sta la, el ta papia mal di Seba. Ta sta la, el si tanbe ki ta papia mal di mi. N ta konta verdadi moku. I kaba sta un monti nhos sta li, un monti rapasis i na kamarin. Es ta ta kaba nhos vida, nhos ta papia na vida. Ah, kes tolobasku la. Tolobasku ma tudu bes ku tra musika, nhos ta fika nhos ta txoma tolobasku pa partilha nho. Nho ba partilha nho ratxa el kadera. Nho ta ntende? Nho ta ntende pamodi ki N dizel? Ki poi nho la riba, e, e, ami N ten un monti minis ki ta be, ki kantor ta ben Luxemburgo, ta pidi tra fotu ku el, kantor ta da kosta sima, sima ke xuxu. Nhos kumesa ta fasi live. Não, mi sta mo partilha di meu. Mi, mi sabi tru, awa artista, artista ki partilha nha, nha música tem nem quatro. Isto é, tem algum ki ta fla pa partilha pa morri, mi também sta flan. Gosi yan abri odju, ka misti partilha di meu, ka ta partilha di bo. Nhos, nhos tanbe, mudjeris, mudjeris ku omi, nhos sa un bokadinhu di tolu ku tolu. Aki nhos oja artista, nhos ta pensa ma es ka ta koka, nhos ta pensa ma es ta koka purfumu, nhos ta pensa ma es ta koka i, i grandi sinbron ki nhos ta kume. Tolas ku tolus. Aki nho, aki nho ba un show ki nho bai ki artista ka liga nhos, nhos fasi live, nhos kumesa ta fla, nhos kumesa pul la baxu, la undi es staba. Nhos ntende? Nhos ten ki ta abri odju. Ta artista ta, ta, nho, ten odja algen ta bai, ta txora, Nelson, N kre tra fotu ku ta e flanu. Avi otu bai ta fla, ta finji ma ka obi. Otu algen ta ba papia ku artista ta pur osu na tilifoni. N ta kre un dia pa nha fika segu. Asi nhos trankadu na kadera. N ta konta verdadi un monti. I tanbe N ta fla na Luxemburgo ka ki artista ben, dja N ka konxe, dja N ka konxe podri ki ta ben. Aki ben, ka mi ninhun ki sta la, mi si fla pa tra fotu ku mi. Nho bai ti dja nho bai txega nho bai fla. Ami N ka ta ba pasa burgonha pa Nelson fla ta fla pa tra fotu ku mi. Ami N ka ta tra fotu kos. Ami N ta tra fotu ku artista. Mi pa ki N ka tra fotu kada pidu nomi. N ta kumesa. São um monti ki é ka humildi. Djobe artista, djo li, es tempu li sai música di Tulex, sai música di Tino, sai música di Ligémia, sai música di Tony Fika ku rapaz, sai munti música. Nhos oia kel música, nhos djobe na tudu artista si música, argun ki argun ta partilha, nhos oia si música sta partilhadu la. Si tudu kauverdianu kumesa ta partilha música di lota ki sai. Aki nho ba na kanal di Tino, nho ba na nho nho oia, ka pamodi no mi ku Tino nos amigu nau. Ka pamodi mi ku Tino nos amigu nau. Mi Tino é algen ki N ta sta mari N ta sta mariadu, el ta txoma-m, el ta fla-m, el ta fla, Nelson, kel-la ka sta sertu. Ka pamodi nos é amigu nau. Tino ti oxi ka fla, Nelson, partilha nha múzika. Ti oxi ka fla-m. Kontantu é dos pesoa, é Tino ku Ulissi mesmu. Ti oxi ka fla-m pa partilha se múzika. Oxi N ka ta fla. Kes otu tudu ta ta manda-u, ta mandaba mi uns tenpu, dja bira ka ta manda mas. Ntende? Un munti, un munti ta kóre bu tras é pamodi di kel-la, mosinhu. Mosinhu, ami N ka, gósi, un bês N kóre txeu, má gósi N ka ta kóre tras di ningen más. N ta kóre tras di pitada ku karni. N ta fla, mosinhu, imajina un kuza, nho bai, nho bai, nho, nho bai, nho, N ta fla tudu artista ki di kauverdianu, ke ke fla, nho bai na ses pájina, nho oi si sta múzika di ses amigu la. Nho bai, nho oi, nho oi, nho oi múzika, nho, kes ténpu li sta munti múzika nobu. Nho bai na pájina di tudu ki artista kauverdianu la. Nhos sta na ses pájina sta algun múzika di kes di amigus. Si nho bai nho bai djobe nho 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 faze ka ta konta mintira. Nho bai nho sta li sima sta nho kre pa limia nomi di múzika djo li. Sai múzika di Tulex, sai múzika di Tino, sai di Tony Fika, sai di Bugi Martins, sai di Leo Pereira, sai di Ligémia, sai di Gari. Nho bai na nho nho bai na pájina di tudu kes rapazis li nsi nos tudu nos é kauverdianu. Sai múzika di di ke mas? Nho fla nomi. Nho bai na ses pájina nho sta si múzika kunpanheru sta sta na ses pájina. Ka ta partilha pa bu ka so pa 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 bu ka subi. Ka ta partilha. Nho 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 bai djobi nho nho fla nho bai djobi. Nho nho bai na artista ki kauverdianu di di tudu ki sta li ki N fla nhos. Nho bai nho bai djobi i múzika ki sai si sta na ses pájina se partilha. Mosinhu nho bai nho bai djobi sen ka ta konta mintira. Es ka ta partilha. Es ka ta partilha nau. Nau. Es ka ta partilha. Nho ba djobi na pájina di tudu ki artista nos fan la sin. Nho ba na pájina di tudu. Tudu nho ba djobi múzika. Nho ba djobi na pájina di kualker musista múzika di Taiflanu la. Si bu atxa un bu ka ta atxa dos. Sai di Kidi. Kidi é un di artista ki ki kati kati ku munti ka sabi kanta. Ti dja ba kaminhu. Nho si múzika sai. Nho ba na nho ba na tudu ki artista kauverdianu nho ba djobi si sta partilhadu la. É un tristeza pa nos kauverdianu. Ta da-m burgonha. Tudu rapasi ki sta famozu gosi pasa na mo di Kiri. Kiri tra múzika ku Suzy. Nho bai djobe na pájina do na algun artista kauverdianu. Nho, N ta fla, N ta fla nomi. Nho bai na pájina di Gil Semedo, nho bai na pájina di Zé Spanhol, bai na pájina di Leo Pereira, bai na pájina di Bugi Martins, bai di Tony Fika, bai di Willy, di Willy Semedo, bai di Tino Militina, bai di tudu. Nho bai, nho bai djobe si múzika di Kiri ki pega tudu omi na mo si sta la. Nho bai djobe. Oxi N ka ten fla verdadi. Ta xa, ken ki xatia, xatia. Mi N ka ta mora ku nhos, N ka ta kume nhos. Nho ba djobe si múzika di Kidi, Kidi pu tudu ki rapasi kanta, si kre pa paga, e perdi sonu ta kati-kati ku nhos. Nho ba djobe si si múzika di Kidi sta partilhadu na ses pájina. Tudu, e ka so ki N ka ta fla tudu kauverdianu. Ke ki limia nomi, N limia nomi, N ka limia nomi di mal nau. Ningen ka sta obrigadu. Mas tudu es ta kre pa partilha. Nho ba djobe. Nho ba djobe. Mosinhu, nho kumesa ta bai na pájina di di gentis kauverdianu, di pesoas kauverdianu ki ta kanta. Nho bai, nho ba djobe. Kidi é un di kes pesoas ki pasa mai pabia di duense. Nho ba djobe na pájina di tudu kanpu kauverdianu. Nho obi ke ki sta la, nho ben fla-m. Si ka ta konta mintira. Es ta xatia. Kusa nhos ta faze ku mi? Nhos ta mata, nhos ka ta kume simenti. Nho ba djobe si sta la. Sta tudu kantor kauverdianu tene, ten un monti, ten un monti sigidoris, 100, 200 mil, 200 mil sigidoris, 100 mil sigidoris, 50. Nho ba djobe si algun la sta musika di, di, di kunpanheru partilhadu la. N sa ma munti ta manda boka. N sa munti ta manda boka. Nhos kadera, nhos ta koka sima mi, nhos ta mija sima mi. Otu fla, nen ka ta intesa. Intra verdadi, pamodi vistu é txeu. Ami N ka ta fla pa nhos xati. Nhos bai, nho bai obi nha verdadi si N ka ta konta mintira. Nho bai, nho bai obi si N ka ta konta mintira, mosinhu. Mosinhu, nhos tudu ki sta li, nhos tudu ki sta li, N kre des pesoa, pelo menu, N ka ta fla nomi di ningen. Nho bai na pájina di tudu kes kantoris di kabuverdianu, é ka so ke ki N fla nau, ten un munti. Ten Kino Cabral, ten Beto Dias, ten tudu. Nho bai, nhos obi si, si muta di kel otu la sta partilhadu na ses pájina. Mosinhu bu ta partilha nen bu ka ta gasta dinheru, nen dedu ka ta due, nen ka ta inkomodau, ka ta partilha, ka ta partilha. Sta un monti, nho bai, nho bai, nho bai, nho bai, nho bai djobe. Xa mi nta sendo verdadi, nho bai, nho bai djobe. Dja N fla verdadi pa es xatia, N fla tudu, tudu, tudu ke N sama mi ku Tinu, nos, N gosta di Tinu anti dja dura monti tempu. Praticamente ta fla, ku el ku tudu ben pui na meiu, nho bai, nho bai djobe. N sabe ma nhos ta bai, nhos ta bai, nhos ta bai, nhos bai djobe na pájina di algen, nhos ta oia kai ki ten múzika di kunpanheru partilhadu. Pa nhos oia ma oxi ma N ta papia verdadi, nhos bai djobe na tudu ki artista ki sta la, si sta múzika di kunpanheru i kunpanheru la. Ami di mi ka ta papia di mi, es ta fla mi é kokó. Ma tudu ben di kokó, tudu ben di baxu. Mas kes artista ki bu fla ka ka ta partilha tanbe mo ku ken pertense nen mania. Bon, kela se ten mania, dja kumesa ta parse, dja, djo, te dja bai ne konpa li sin. Ami nka ten nada a ver, ami nsabe ma povu, mundu ki punhon riba la na, na topi, aves, mosinhus, ami nsabe ma, nsabe keli é un verdadi ki ningen ka ta gosta. Nsabe munti artista ta ba na boka, ma mosinhu, ami ti oxi nka konxe nhos kasa. Ami kasa ki nkonxe di artista ki nkonxe é Maika Monteiro, é Willy Simedo, é Tino Militina, ki N durmi la propi, dja N kumi karni la propi, pa N oia otu. Pa N oia otu ki N bai, JP dja N bai, ka tra valor, Lavi dja N ba si kasa. So algen, N ta fla so kel algen ki ta ki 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 ta panha-m ta ba ku mi pa li. N ta fla ke ki ba si kasa. Bu ntende? Ma nho ba djobe na tudu pájina. Nho oia múzika sta la so nho ku nha. Nho ba djobe. N sabe ma e ka ta kontenti, ma kuse kuse ki N fla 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 eradu? Nho ba djobe si nho sta atxa. Nho ba djobe nho si nho sta atxa. Tudu gosi, odja, tudu ta aki ba xou di manhan ta fla, N ben la di baxu, N pidi ajuda, N pidi Dios pa N sai di txon, pa N kel-li kel-la. Aves N ta pidi ajuda pa kanta ku mi, ka ta kanta ku mi. Oxi Dios dja da-u ajuda, dja kel mesmu kusa ki bu fasedu, ku ta fase un monti artista tanbe. Nhu bai na pájina di tudu artista kauverdianu, mosinhu. Nhu, nhu, oxi N ka ta fla kusa, kel-li N ka kre flaba. N sabe ma es ta puxa boka, ma nhos kadiera. Ami nho ka ta da nada, mi N ka ta mora ku nhos. Sta vistuáriu ta dadu kadiera, ma ami ami N ka faita ningen. Nho ba djobi na tudu pájina, nhos obi nhos obi sa munti múzika. Munti múzika na es ténpu, sa munti múzika. Nho ba na pájina di nhos obi si múzika di Tony Fika sta na pájina di Ulissi Melo, si di Ulissi Melo sta na pájina di kel-li, si di Gilsi Melo sta na pájina di kel-li. Nho djobi, nho ba nho ba djobi. Sima ki tudu indimigu. Nhu bai, nhu bai djobe. Mosinhu, sima sta li. Ami N sabi ma sima sta li. Bu di sima el tra múzika. N ta fla, pora, xa-m partilha, N da-i un mó pa el subi riba. I se kre xatia nha múzika, es ka ta pode poi kokó. Pur isu tanbe gósi dja N fla si, pa ka manda-m mensajen pa tra múzika. Es ta manda-m, es ta manda na na WhatsApp, nen N ka ta djobe. Nen N ka ta djobe. Pake? N ta oia múzika brazileru. É kuzê? Di mi é ka ta partilha, mi N ka meste sabe. Sta algen li si mosinhus, sta un monti kantoris ki kel-li, bu sabe, nariz inpinadu. Siria mo na kaiera bu txera, oji sa ta txera koka. Tudu otu é na ntrevista, nau, N ben la di fundu di posu, N kume na baraka, e fla N sufri fomi. N ta pidi pa es fase múzika ku mi, ninguém ka ta fase múzika ku mi, N ta pidi pa pui na xou ka ta pun, ma oxi o ta fase kel mesmu, o ta fase algen kel mesmu kusa ku fasedu na pasadu. Oxi o ta fase mesmu, dja N oia, dja N oia pesoas. Ta fla, N ten gana fase múzika ku Taifano. Es sta di komesu. U ta manda mensaji ka ta risponde. N ten más di 10 ta manda mensaji pa pesoa ki N konxe, tra-m burgonha, nen ka ta risponde. Ki prubléma ki di nhos é tristi. É pur isu ki N ta fla, es ta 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 tene, bu ta ta na xou, má ki ta móre, stadu ki ta intera. Bo ta intende? I ta da-m péna. Mos ami N tinha tantu manu ki N ka sabe nen N fla, Nhor Deus, kantu mudjer ki Fernandi kume? Dja sta na top, ninhun ka ta fla mas. É tantu padrinhu ku ta pudu ki nen bu ka ta pasa pa kabesa. Dja sta na top, dja skese. Pa nhos un kusa, pelo menu nho rasa, nho pidi Deus pa nhos ka dixi. Uns tempu di kel jetu, era famozu di internet. Kumesa ta ben, N ta da kel npuron pamo mi era tolu. Gosi ya subi, ta manda mensaji ka ta risponde. Mosinhu kauverdianu ta sta na munta, ta sta na tilifoni. Aves, dja N oia na xou li di Luxemburgu, bu ta oia otu ku boka kunpridu sima korda, ta fika si feiu, mataiadu, ta ten uns tipu ropa ki es sa ta bisti ki ta fika ma pior ki lixu. N ta fla, ka nhu xatia, ami nada nhu ka ta da-m, ka nhu meste da nada. Nada ka meste da-m. N ten fla ke ki é verdadi. Bu ta oia na intrivista, ah, i ami N ta lenbra, ten monti ki konta-m, ta konta-m, konta-m propi. N ka kre pa nha konta mas. Mi di meu ka ta partilha, ami nhos kasa N ka bati oji, mi nada nhos ka ta da-m. É kuzê? É zangadu pa zangadu é simé. Otu ta ben bistidu di un manera ku tu é kla ma kel-la ma ma kel-la mi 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 tolisa txeu dimás. Djo i i ta fla Nelson, N ta lenbra, N ta pidi N ta pidi ta flanu pa pun na xou, ka ta pun. N ta pidi ta flanu pa N kanta múzika ku el, ka ta kanta ku mi. Oxi o ta fase u mesmu kusa ku fasedu pa tras. Oxi o ta o ta da mesmu idukason i kel kel sufrimentu ku a ta fase o ta diskonta na pesoa ki ka ki ka merese. N dura ku fase kel vídiu li. Não, mi sempre ta fla verdade. N sabe mi sta xatia, mas nhos kariera. Mi kuse ki nhos ta dan? Ami N ta pidi nhos pelo menu pa nhos ta ta da kuse ka diabu dentu nhos kasa. Pamo nobidadi ta kore na txada. Nobidadi ta kore na txada. A uns tempu N tinha, ami era tantu padrinhu. Oxi ninhun nha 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 padrinhu ka ta txoma mas pa fla, dja fidjadu ma ku sta. Bu ta é klaru ma tudu mi era interesi através di internet. Tudu dja kumesa subi na vida dja skese. Oh, Nhor Deus é grandi. Pelo menu boa tardi. Pelo menu bon dia. I tanbe si nhos ka para di deta ku tudu mudjer, ata ka txiga na mi tudu. Nha sama nhos ten ramunga txeu. E si ku ta sta ta sta dizen, djobe nhos oi ti undi ki abe ta sta djobe. E si ma es ta sta na kusa es ta papia mal di Juzé, abe di Seba, esi mas akilu. Si ke sta papia mal di mi tanbe. Jinti e sama mi nka ten papu na lingua, ta mandan konbersa ki nhos ta papia, nta punho li si nka go nta punho tanbe, nhos ta nta punho tanbe. Ka nhos ka nhos ka nhos kumesa ta djuda kunpanheru. Dja nho dja sta na topi gosi ka leba mas. Gosi sa ta abri se grupu. Bu ta oia munti kantor si mosi ami un omi ki ta frunta ku algen sima bu li. Ten munti ki ta fla Nelson oia na un show na na ta kau pa pun la. Ami n ta kre pa pun la nin pa pa kanta di grasa pa si pasaji ka ta pui. Ntende? Ta fika ta konta mintira ai N ten ki ta papia ku ku produson ku papia ku kuse ku ta konta mintira. Ki produson ki kau-verdianu ten di produson? Papia ku produson ku kili kila so mintira. E fasi festa nin nin kontratu es ka ten. Pabia ki ta papia ku papia ku produson? Monti mintiradas. Nhos para di ki paranoia la. Ami ten kantu rapasinhus ki sta ta kati kati di baxu ta fla Nelson pora bu bai ku ta fla nhos amigu nen ka ta fla pamodi N sabe ma nho ka ta pega na mon kel mesmu kusa ki bu fasedu na pasadu mesmu kusa ki algen faseu diferensa o ta fasi kel otu koitadu o ta fasi kel otu koitadu ki ka merese dja N odja omi ta ben show algen ta pidi tra fotu ku el ta kori Ta kori, ta kori dintu ku mi. Ka ta kre tra fotu ku algen pamodi ka ser umanu. Algen ta sai di si kasa ta ba nhos show, nhos ta trata un ratxa kadera. Lixemburgu é bon pa munti artista ki ta da pa ta ben, ta ben li, ka ta badu. Ma ntende? Omi ta ben pamodi bu tene 6 milhon, bu ta ben Lixemburgu ka ta tene nen 20 pesoa. Bu ta ta mostradu realidadi di di mundu. Nhos ntende? Realidadi di vida. N fla nhos tudu, nho bai na kanal, nho bai na, na, na tudu kanal di rapaz kabuverdianu, ki tudu. Nhos oi koitadu ku kidi la. Já sta bom, Cabo. Ami n ta fla-s, dja n dura guardadu, ami n tinha tantus manu, tantus padrinhus, tantu otu, oxi otu nin nu ka ta papia. Buki Martins ta kori, dja kori di bo? Bom, mi ka, mi ka sabe. Mi só nga ta fla verdade, mi ka leba nome di ninguém. Nho dexa pa nha kumpadre. Então, gosto de ensino. Sta um monte ki ta da ma esta na topo ta manda mensagem, nem ka ta responde um assim. Sima ku ata sima ku ata pidis algum coisa. Mesmo que sta bem, bu ta das comida, ta das bebida na bu casa, esta bai que ta esquece. Mas um kusa tem um kusa que yan sabe, yan oia na canto artista. Deus é grande, mocinho. Amigo, N ta xinti pena festa ten munti minis ta fla Nelson bu dja konxe tantu pesoa pamodi ki ta ben munti artista N ka ta festa N ka ta ba festa N ka ta bai mi N ka ten sodadi di nhos a Nelson ben dixa bu ka ba festa kuse ki N ka ta fasi bu tras N ka ta kumeu kuse ki bu ta dan la bu festa ki N ka ta ba bu festa bu ta mandanu mensajen bu ka ta rispondi bu ta txomadu bu ka ta rispondi pake N ka ta ba bu festa kuse ki N ka ta fasi la ami dja N konxeu kuse ki N ka ta fasi. Mas si keli é un verdadi, N sta un munti ki N ka ta kontenti, amigo. Ami gosi N sta kansadu, mi si ka nha pia nha mata mi, N ka ten, N ka ten, N ka ten nada perde, dja N perde nha mai, ku ten, N ka ten nada perde. N ten kuzê, pa so fla verdadi, bu ta oia, mosinhu, bu ta oia kantu argen ta fasi, nessa pora N ba show di, N ba show di, na, na show di nos ki nu staba li, na Luxemburgo di show ki nu fasi li, munta, munta ken fla, nessa pora N bai, N kre tra fotu ku ta e flanu, munti mensajen, ken ki di Luxemburgo, nho riponde si é mintira ou verdadi. Kel-la é diferenti, irmons. Pa djobe na ses pájina. Ta ben di Luxemburgo, djo, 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 Gi Santos di Luxemburgo. Más di 10 minis ta fla, Nelson, N kre tra fotu ku ta Eflanu. Nelson, N kre, N kre, N kre so kunprimenta ke ta Eflanu. E nha ídolu. Ta sukundi, ta sukundi dentu di kau, ka ta sai nen pa papia ku ningen. Nha ta konta mintira, nho ki sta Luxemburgo. Nho fla si mintira ou verdadi. Rapaz, pa paga carne mora. Rapaz, ka ten dinheiro nem pa, nem pa kume ki fari pa paga carne. Mas entende? Algen na Luxemburgo, nho responde. Munti kexa, munti kexa di kantor. Tem mais um festa que foi na, na frente de França. Munti ministro ta bem na mi, bom, mim ta na meio de cantores, ta da vergonha que tinha beira de mim, bom, mim também basofo também. Ministro, quer ta chora para tra foto, como se conhece chora tra foto, não tra foto com meus homens. Ta corre, que ta tra foto. Ka ta tra foto. É difícil pa oia kantor ta ben di Luxemburgo ta anda na rua sima Tino ta anda na rua. Ta anda na rua ta sai nu ta anda. Nha nu sai nu anda di konboiu. Fla kel otu za pa anda di konboiu. Ta anda di konboiu ta sai ta papia ku tudu algen ti ki ta fla Tino bo tanbe bu ten ki ta para. Ta ta kel la ki ma kel la nho ka ta pertense músika. Ala e tene show sábadu li. Se aniversário nho bai nho ba abrasal. Mosi é pouco cantor cabo-verdiano que é humilde. Um monte, mo ya, eu já, mo não morei tinha tanto padrinho com tanto, tanto diabinhos que tá convidando me festa para ali para lá. Hoje já cá perdo, hoje já famoso, já cá perdo. Mosi, a minha consciência não tem limpo, mosi. A mim que quem tá quem fazia para fazer, não fazia limpo, não tem tempo para fazer. Tem um monte de rapaz que que é cantor famoso, nho vai na telefone, nho nho vai ouvir. Ka pamodi ti no nos amigo não. Ka pamodi ti no nos amigo. Se faz errado não tá fla. E sima ki ki fasi vídeo ki ngata koba kil kila, ta fala Nelson, ka bu stika na li, ma e ka ta txoma, e ta dexa la pa e ba fala na kamarin. Nho nho paresi nho djobi tilifoni di kauverdianu, nho pa djobi, ala e ta fasi anu dia di dia di dia nhos tudu ki sta na Purtugal ki é nha fan, e ta fasi anu li, nho nhos tudu ki bai ki nho nho fla nho mostra un kusa, e ta fasi anu di dia 30 la Vandinha, pamo N ka ta bai pamo N ten xou la Fransa, nho nho ki bai nho fasi vídeo nhos mandan pa N partilha. Ti nu ta ben ben anda ku anda ku di kunprimentu el pa nu anda di konboiu, anda di konboiu nu anda ma trankilu ta karapina tudu algen, ta fla tudu algen mantenha. Kes otu ta ben ta kamba dentru hotel ku rostu sima bixiga di di baka ka ta ka ta ka ta sai pamodi e famosu. Ami N ten tantu padrinhu ki oxi N ka sabe nen otu si ka mori. N si ben, N si ami N pasa burgonha propi. Ta fla Nelson N ten gana tra tra fotu ku Taifano. Kuse ki N ta fla? Sima ki é diabu, mas so fã ki sta la. So fã ki sta la. Kabuverdianu meste uni mas. Kabuverdianu ka sa ta uni. Ka ta uni kunpanheru. Ka ta uni. Bu ta oia kabuverdianu ninhun ta tra múzika, ninhun ka ta partilha múzika ku kunpanheru. Ninhun. Nhu ta lenbra Tulex? Ki omi ki é más famozu ki Tulex? E tra múzika ku gama la sima, nun omi ka ta partilha. Nhu ba na pájina nhu ta partilha. Sta un monti ki ta partilha múzika, ta partilha, ta manda pa algen. Bu ta bai show kel algen ka ta ka tra fotu ku bo. Mosinhu, mi ke ta fla? N ka ta fla nau. Dja sta más di 20 komentáriu li nsin. Dja N oia komentáriu di artista ki algen ka ta papia mal, dja N oia ma Tinu tudu algen ka ta papia ben. Pamodi? Mosinhu ka modi ba sofre ku Tinu nau. Tinu si kusa é justu. N ta ka pamodi verdadi, ben ta dimira propi amizadi ki nu ten. Da Cruz koxa te no, bo tanbe nos é manu tanbe, bu sa ntende? Djo ka sabi kuse modi. Aves, ke ki di César bu da, ke ki di, nu sempri ta partilha musika, ben ta fla, nha kustuma, nho pon fla un kusa, sima sta li, pon fla nho verdadi, nha kustuma fla ti no, pora, abo, abo, abo rapaz ta tra musika, ta tra musika, bu ta partilha, ka ta partilha di bo. E fla mi n ta fasi pa mi mo, mi n ka ta, si ka partilha ka partilha, é tristi. Mo sinha Tulex, un bes ki traba musika nobu, ki rapaz tudu, otu nen ka sabi si ta kantaba, otu taba la ta ta kumi, ta kumia paia milhu propi. Ma Tulex ta kanta fixi, ma oxi ningen ka ta partilha si musika. I dja N ba show la Paris, e ta kre txiga na algen sima ki algen ta kore. Mos, é tristi, é tristi. Bon rapasinhu, so algen bon ki algen ka ta djobedu mas. Bu ta odja, mosinhu, é poku artista kauverdianu ke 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 masu. Mosinhu, mi N odja ti ki da burgonha. Dja N odja ki N fla, bu ta ba baxu, ba baxu me. Nu toma kuidadu, mosinhu. Ken ki ta kanta mas sabi ki Kidi? Ken ki ki maior algen produtor di musika é Kidi. E tra musika é ku si mudjer. Nha ba na pájina músika ginti kauverdianu nha ba djobe si si músika sta la. Nhos atxa ma nhos atxa ma gosi ma gentis nen pode ser ma nen músika ku ka ta fasi mas. Músika kauverdianu a ki Deus pega na mon ta skese di ta skese te di se mai ku se pai propi. Nhos intende? Nha ta fla verdadi mi sin es ta xatia es koka. Ten alguns kantor ki di kauverdianu ki ta ben li ki ta sta na meiu di algen. Ah, mosinhu ta konta, pregu pregu aki ben ke koi ki ta liga tudu algen. Pregu pregu N ka ten nada ki fla, grasas a Deus. E ten si bureta ki ta fasi mas e kela propi. Pregu tinu e un di kes kantor ki ta ben ta ba se show. Kes otu ta ben N ka ta konta nha verdadi. Si N bai N bai mel, N ta bai N ta nha kaminhu. Dja ben bu ka li na kasa pa ka misti ben, N ka sa ta bai. N ka ta larga nha pitara riba kama pa N bai pa N ba korda nhos tras. Nha ba korda tras di nhos, nha ba ki N ka sa bai. N ta fla verdadi es ta xatia. Ki di pilon ti e tra música. Nha bai obi si partida. Nha bai obi si sta algun rapaz kauverdianu ki ia fasi música ki ia kati kati. Otu ta kantaba so ku mintira, e ta panha e ta pui riba la. Nha bai obi sta la. Nha kusa fla tino, tino abo bo ten ki ta para di partida. Fla nes, ami ami sima bo ta fasi bu videos, bu ta brinka, ami sta nta partida. Mi ka misti partida, nta partida. Nton, verdadi é pa fla. Otu ta ben ta kanba dentru di otel, otu ta txoma, ta fla, Nelson, pa ka leba ningen pa ba tra fotu ku mi. Ma é kes algen ki ta, ku, é, é so, é so kel algen. Mosinhu, nhu ba ta oia komentáriu ki sta li. Nhu ba ta oia komentáriu ki sta li, ki sta li. Ami ke vidu li, N ka ta faseba, N sta ma munta algen ka ta kontenti, i mesmu N sta ma ti nu ta fla-m pa N ta fase, N ta fase verdadi. Ami N tinha tantu fiadu ki otu pa se ma dja more na konta ka da. Mi N ta bebe more restu propi. Tantu fiadu pamo kes tenpu N tinha sigidoris txeu nessa di ke jetu, e ta trata di tola basku, ta pun padrinhu pa N fasi publisidadi, ta bai, otu ta dja pun, otu nen ka paga-m propi. Ala N kudi fla pa N paga li, N ten munti algen ki ka ta debe-m tanbe. N ten más di 4 milhon na mon di algen, mi tanbe N tene. Mi N ka ta debe tanbe un mil italianu N ka ta debe algen, ma N ten más di 4 milhon na mon di algen tanbe. Avi N ta txomadu N ka ta rispundi, bo N ka tene di paga. Nhos ntende? Ami tanbe kuse N ta fase? N ka ta mata kel algen pa N da-m? N kuse kuse N ta fase? Tudu algen ta debe. Mi N ka ta konta mintira, ma N ka ta debe, N ka ta debe. Monti ki fiadu ta pui ka ta paga. I kuse ki N ta fase? Mi tanbe N ka ta debe algen tanbe. Bon, prontu. Mo si no nu toma atenson ku nos maldadi. Yan sa ke vidu li, N ka ta dexa di runhasa. N ka ta dexa pa fika li, pa un algen txoma-m konta. Ami N tene un monti. I N ka ta konta mintira. Tudu algen, pamodi ki tudu mundu ta ben li ta fla so Tinu, Tinu sen Grusela? Ami Tinu nos é so amigu, nos é ka família. Nos é so amigu. Sima N tinha un monti amigu, ami Tinu ti oji ka pun ka pun padrinhu di aniversáriu di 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 sel. Ti oji ka fla-m, mosinhu, algen ki N ta fla nhos, di tudu kes tenpu, Tinu Tinu ku Willy Simeru ti oji ka fla-m pa pertense si múzika. Nunka ka fla-m pa pertense si múzika. N ta pertense pamodi N sta mi merese. Ma tudu ki N pertense, Nelson, kantu pa N paga-u. N ta fala verdadi. Mi N konxe artista ki ta ben li, N ta bai, ten ka ta bai. Mutu fla, Nelson, ten ki ta pa panhadu, Nelson. N ka ta bai, kuse ki N ta fasi la? Na komesu mi era nhos fidjadu, nhos mi era nhos padrinhu, mi era nhos tudu kusa, falta so furu pa nhos da mi. Ma gosi dja subi na topi, dja skesi di Nelson. Abo pensa kantu tra musika, ten alguns ki N txoma ki N fla pa partilha, pa ka partilha pa pa mensajen. Mi N ka ten medu, mi ka ten medu. Dja dja txiga mi, dja txiga mi, mosinhu txoma nha ka mi, N ba kasa. Nha fla verdadi, video N ka ta dexa li pa es obi. Nho, nho bai djobe na pájina di tudu ki artista kauverdianu si sta múzika di kunpanheru partilhadu na ses pájina. Nho bai. Nho fla, mi Nhasu ki fla, tudu éra amigu. Tudu ta trabadja na óbra djuntu. Tudu staba la baxu. Tudu ta staba djuntu ku kunpanheru. Oxi ya bira famozu, ninhun ka ta fla kunpanheru mas. Nho bai djobe. Nho bai djobe si si amigu. Nho bai djobe si amigu kunpanheru. Nho, nho fasin ki favor li pa nho manda mensaji. Nho bai djobe na tudu i Facebook di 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 kauverdianu ki tene ses pajina, nho djobe si sta la muzika di argen partilhadu na ses pajina. So di ses. E ka ta partilha di ningen. Nho bai, ten argen ku ta atxa la partilhadu. É tristi mesmu pa nos artista. Bu ta sta entrevista ku rostu sima besta, ta fla N ben la di baxu, N ben la di fundu di posu, N deta na garajen, N kume kel-li, N kume. Faz so koka pa e fla pa e kume. Oxi Deus dja da es ramedi, es ka ta pega kel otu na mon. Es ta fase kel mesmu kusa ki es fasedu na pasadu, ki es staba fla na entrevista, ki es staba ta konta so mintira na entrevista. Mosinhu, un serveja. Nho bai nho mosinhu. Nhos tudu ki sta na live li sin, 140 i tal pesoa. Nho bai na, nho bai na pájina di tudu artista kabuverdianu, di kel más famozu, nhos odja si sta múzika di kunpanheru la. Nho bai, si nhos atxa pelo menos 4 múzika di kunpanheru diferenti, nho, nho, nhos fla, N ka ten dinheru dimás na nhos. N ta fase un live si mudjer ta solta, N ta fla pa solta mas. Nho bai djobe. Nho bai djobe. I ta ben Luxemburgo si ka buskadu na pilon di karu ta papia. Bo ta intende? Nhos ta obi kusa ki N ta fla nhos? Nhos, nhos ta, xa N ka papia. Ami N ben pa mi N papia. Ami N ka ta fla verdadi. Mi N ka liba nomi ningen, N ka ta fla si ke ki zanga zanga. Monti, na un tempu. Nha txoma, nha txoma. Mosinhu, xa N sai di la.